HSM Vlog Channel. Hai ripengrang, nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoenga. Da·alni video-de na·simangna anga uiatna nangchongmotgipa mingsa video-ko na·simangna ra·baaha. Ia video-de indake ong·gen. An·ching tangka gital ong·kataha, Indian tangka gital ong·kataha. Iani gimin na·simangna anga mesokatna gita sienga. Ia tangka gong 10, 100, 500-ni tangka note ong·kataha. Ia RBI-ni tarigimin note ong·a. Reserve Bank of India-ni tarigimin note ong·a. Iako haida saobarangde confuse ong·gen, saobarangde accept ka·jawa, saobarangde duplicate ine mina haida aganaba donga. Iani gimin na·simangna anga talatna gita sienga. Ian ge·sa da·o gital ong·katgipa an·chingni Indian-ni tarigimin, RBI-ni tarigimin tangka ong·a. Iako na·simangna anga aganatna skang na·simangko mol·molenga, na·simang angni channel-ko nienga. Aro na·simang gitalgipa mande ong·e re·bagenchim ong·ode ba nigenchim ong·ode angni channel-ko na·simang subscribe ka·e donatpabo, jedakode angni tariatenggipa video mingantiko na·simang man·sona gita man·gen. Da·alo anga na·simangna video mingsako ra·baenga. Ian RBI-ni tarigimin tangka note-ko da·o man·soenga. Iani gimin na·simangna anga aganatna gita sienga. Iano anga na·simangna mesokatgen, ia screen-o mesokatenga. Na·simang ia screen-o nikna gita man·gen, ia screen-o anga mesokatenga. Ian 3 digit-ni ja·mano number-na skanggipa, serial number-na skang na·simang star-ko nikgen. Ia star-ko na·simangna saldawilke mesokatenga iano. Ian star donga. Ia star-o na·simangna saldawilke mesokatenga. Iako na·simang nikna gita man·gen. Batanggimin somoio an·chingni jakkalenggipa tangkao star dongja. Star-ko nikna gita man·ja. Unigimin da·o ia gitalgipa tarigipao star-ko nikenga. Iara star-ara, star-ko tarianiara, iara duplicate ma, original ma, na·simang nikna gita man·gen. Ian RBI-ni declare ka·gipa ge·sa ba mingsa note ong·a. Iano nike RBI declare ka·aha. RBI clarify. RBI clarify, star series bank note are legal. Iade duplicate ong·ja, legal ong·a. Maina legal ine aganengana, iano RBI-ni tarigimin tangka ong·anigimin legal ine aganengamo. Unigimin iara an·chingni ra·chakna man·gipa tangkan ong·na gita nanga. Maina RBI tarianigimin, batanggimin note-koba RBI taria. Ia star donggipa note-koba RBI taria. Iano an·ching nikna gita man·gen, na·simangna ia mesokatenga. 10 ba 100-ni note donga. Be 10 ba 100-ni note-o ge·gnion serial number donga. Uni gittamgipa digit-ni ja·mano uchi serial number-ni skanggipa number-ni mo. Uchi alphabet number donga, aro an·chingni number donga, capital donga, number donga. Iani ja·mano an·ching nikgen serial number. Serial number ong·ode 1, 6, 7, 8, 9, aro dingtang dingtang number-rang donga, tangkani number. Iana skang na·simang star-ko nikgen. Ia star-ko tarianiara haida maiba number missing ong·engako ine an·ching nikna gita man·gen. Ia missing ong·ani giminsa ia number-ko star on·a ine an·ching nikna gita man·gen. Haida ia number star on·aniko name ma·sina gita man·ja, maina RBI-ba ia miksonganiko talatkuja. Indiba ia original ong·a, duplicate ong·ja, ia legal ong·a inesan RBI-ba aganatkuenga. Unigimin ia original ong·a, duplicate ong·ja. Unigimin ia number-ko, ia number-ni biapo skanggipa number-na maini gimin star-ko on·a, iako RBI name talatkujaenga. Unigimin angni talatanide ia star donggipa tangkara original inesan aganatna gita man·aia. duplicate ong·ja, original-an. Na·simang banoba ia star donggipa tangkako man·sogenchim ong·ode, na·simang accept ka·aibo, ra·chakaibo, maina RBI-ni tarigimin tangkaan ong·a. Unigimin saksa mande angna indake agana, ong·ama ong·jama, indiba iara print ka·ao missing ong·a, mo number name nikja, missing ong·a. Unigiminsa ia missing ong·gipani biapo star-ko taria inemuna agana. Indibade RBI-ni agangipade ong·ja, RBI-ni declare ka·gipade ong·ja, indiba saksa mandeni aganakosa anga aganatenga, indiba ong·ama ong·jama, an·ching RBI-ni declare ka·gipa ong·janigimin an·ching accept ka·na gita man·ja. Indiba na·simang ia 500-koba nikgen, ia 500-koba na·simangna mesokatenga 500. Iaba 6 digit-na skang, number-na skang, star donga. Ge·gittam digit donga, ge·gittam digit-ni ja·mano aro number ge·dokna skang star donga. Iakoba an·ching nikna gita man·gen. Iaba RBI-ni declare ka·gimin original ine agangimin tangkaan ong·a. Unigimin ia gong 10, 100, 500. Iako na·simangna ia screen-o mesokatenga, na·simang nikna gita man·gen. Iara original-an ong·a, duplicate ong·ja. RBI-ni agangiminan ong·a. Indiba ia mainigimin ia star-ko on·a, ukode an·ching uija, RBI uiamo. Jean ia tangkako taria, RBI-ni ba Reserve Bank of India-sa uiaignok. Reserve Bank of India-sa uiaignok. Indiba kali Reserve Bank of India-ra declare-sa ka·ataia. Iano an·ching nikna gita man·gen. Star series bank note are legal. Iakosa an·ching nikna gita man·aia, RBI-ni agangipako. Iara kakketanmo Reserve Bank of India-ni tarigipa tangkaan ong·a, inemuna declare ka·anikosa an·chingara nikna gita man·aia. Mainigimin star-ko on·a, ukode an·chingara uina gita man·ja. Unigimin iakosa na·simangna mesokatenga. Ia gital nakatgipa tangkao star donggipade original-an ong·a, duplicate ong·ja ine an·ching uina. Iakosa na·simangna mesokatenga. Na·simangni chakchike nisoahanina na·simang sakantiko mitela.